Banka ya Botswana e sekaseka tiriso ya ledi la maranyane kgotsa digital currency. Toropo ya Lobatse e tshegetsa mabelo go gopola botshelo jwa mogaka wa kgololesego Samora Machel. Fa mapodisi a SSKB a atlega mo maitekong a go lwantsha borukhutlhi le botlhokatsebe ka malatsi a boipuso. Motho e sonte ke go dumisa ke go amogela ke bidio wa Regional Richardson. Mogolwane wa Bank of Botswana, mme Mosetsana gape Tobetsa, a re ba mo dipatlisong tsa go bona gore a gona le kgonagalo ya gore banka eo jaanong e nne le ledi la maranyane kgotsa digital currency. O buile fa tsamaiso e tla bo e le maleba fa ka jana tota e tla thusa lefatshe leno go nna mo seelong sa mafatshe sa ditsamaiso tsa madi tsa maranyane. Metobetsa o buile se bošeng mo puisano le lekana la dikgang la Botswana Television mono ga borone Solofelo Tombale. Go tlhamiwa le go ratiwa ga madi a mo maranyaneng go ile ga fetola tsela e tlwaelesegileng e batho ba lebang go banka ka yone, ebile se ile sa pateletsa dibanka tse di tona tsa mafatshe gore di ipotse gore a le tsone di tsenye mo tirisong madi a mo maranyaneng semmuso. Sekai, banka e tona ya lekgotla la mafatshe a Europe e ipaakanyetsa go nna le digital euro gore le yone Bank of Botswana e ska ya salela kwa morago e ntse e dira dipatlisiso tsa yone tebang le kgang e. At the moment, the bank has not yet committed to issuing any any central bank digital currency. Mo nakong eno, banka ga ise itlame go ntsha madi a mo maranyaneng. Re santse re le mo legatong la go dira dipatlisiso tse di akaretsang go lekeletsa tiriso ya madi ao ke batho ba re ba tlhophileng. To include the use cases to see what really the CBDs can be used in Botswana. Go na ga tlhalosiwa ka botlhokwa jwa go dirisa mofuta o wa madi. There is a possibility that the digital currency, if introduced, can improve the payment system. Go na le kgonagalo ya gore madi a mo maranyaneng fa a ka tsenngwa mo tirisong a ka tokafatsa dithulaganyo tsa dituelo tse re nang le tsone. Gape re tlhoka go tlhomamisa gore pula ka nako eno e maranyane a dirisiwang thata e tla tswelela ena le seriti. The pula has a place and it can still be used as a legal tender. Le fa go ntse jalo, Bank of Botswana ile ya gatelela boleng jwa mofuta wa madi o leng teng segolobogolo dilo tse di sireletsang madi ao. Then there's also what you call the security features. This is where, sometimes with some noise. Go na le dilo tse di sireletsang mo mading a rona. Madi a mangwe a na le selo se se dirang gore ink e kgona go fetola mmala fa e sekemesiwa, mme gape go na le madi a mangwe a tsentsweng ditshwantsho tsa holographic. There are those stripes that are drawn in the notes. Some are embedded in the notes, some can be on top of the nose. Banka e neng e keteka letsatsi la segopotso la 50 mo kgweding eno e ikemiseditse go dira dilo tse dišwa gore e nne le bokgoni jwa go gaisana mo lefatsheng lotlhe le go nna sekano se lefatshe le ka ikgantshang ka sone. Solofelo Tombale, BTV News, Gaborone. E le ka go netefatsa fa setšhaba se babalesegile, Botswana Police Service monongwaga e itemogetse kgolo fa go tla mo go lwantsheng borukhutlhi ga mmogo le go laola pharakano mo malatsing a boitapoloso a boipuso. Se supilwe ke mo kamera mapodisi a SSKB re Superintendent Phukwa Balapile mono ga boroni re file motube. Jaaka malatsi a boitapoloso a tla bokhutlong go gagamatsa molao go supile fa go tsisitse kagiso e ntsi gareng ga Batswana go ya ka Superintendent Balapile go tlhagogile melato e neng e se bokete jaaka ba tlwaetse se se supile fa se bakilwe ke go bona le go nna teng ga mapodisi a mantsi gareng ga metsi le ditoropo. Ba mapodisi ne ba le teng ke ne ke bifilwe ke mapodisi ba ne ba tswa kwa college ne ba re neela marukuruti le gampieno ba re neela. So ke bona ke bataditseng dikgota tse maabane kgota ngwe le ngwe ne ke beile mapodisi teng ke bona gore nya ba lebeletse seemo mme Batswana ba otlhe ga ne ke tsamaya teng ba supa gore nya ba jile boipuso sente go sireletsegile a gona go pegangileng ka hithala go tunya ga go a jewa sente kana ditirelo di ne di akaretsa go nna teng thata ga sepodisi mo mebileng le go tlhokomela malapa a batho jaaka ba ne ba seo ga mmogo le go dirisa dikganedi tsa tsela. Ne re lona le ba ga rona ba BDF le bone ba tshwaraganye le rona ne re bona la thata mo metseng kante mo maikeišeneng a re itseng gore ga go tla go tsena malatsi a boipuso banga ona be ba tsamaile ba ile go tlhola ba masika
kwa gae mme gape ne re bonala thata le mo ditseleng mme tota hela ka kakaretso re dirisantse sentle le setšhaba sa rona se re se podisang se re se tlhokometseng. Batswana ba rotloeditswe go bereka sentle le ba sepodisi go netefatsa gore ba bona thuso e ba e tlhokang. Re filwe Motube, Botswana Television, Gaborone. Moemedi wa barulaganyi ba mabelo a Samora Machel Compatriot Marathon re letsweletse Moshabi o lebogetse le go tlotlomatsa mabelo ao a e leng lwantlha a tshegediwa ko toropong ya Lobatse e le tsela ya go gopola le go tlotlomatsa mogaka yo gape e leng tautona wa pele wa lefatshe la Mozambique re Samora Machel. Letsatsi le la segopotso sa ga tautona Machel le tsamaelana ebile le wela mo letsatsing la matsalo a gagwe ka a tshotswe ka kgwedi ya Lwetse e le 21 ka ngwaga wa 1933. Gilbert Mogorosi. Mo potsolosong moemedi wa barulaganyi ba mabelo a Samora Machel Compatriot Marathon o supile ha mogaka re Machel a dirile go le gontsi mo ikgaratlhelong ya go golola lehatshe la gabo mme ya re mo mosepeleng wa ikgaratlhelo a heta mo toropong ya Lobatse mme jalo go bo go le maleba gore ditsotse le segopodiso di tswelediswe gore di seka tsa nyelela. Re itumetse thata ke motlotlo thata gore ona re mogaka yo Samora Machel le Samora Machel yona a sabetse kwa ona yaanong go supa tomagano ya Botswana le Mozambique le sone serodumo sa Botswana gore Botswana o 19 e le botshabelwang teng ka kabisue yaanong lebelo le toro ya me le tumelo ya me ke gore e tla re bomaganya matsho o mabedi. Mono wa lebelo le a gompieno ke go tlotlomatsa mogaka Samora Machel presidente ya pele ya Mozambique o e leng gore o kile re le batho ba Lobatse ra mo amogela mo motseng wa Rakgabosele le bone re ba gapologela mo e leng gore mo nakong ya gompieno ke la ntlha re simolotse re tla tswela re simolola ngwaga le ngwaga gore le batho ba Lobatse re ne re keteka mogakao. Tsholelo ke e go godimo hela thata gore mabelo a ibileng e le lwantlha tshegediwa mo toropong ya Lobatse a tla nna thulaganyo ya ngwaga le ngwaga e tla thusang go tsosolosa serodumo le tshwaragano ya banni ba toropo ya Lobatse. Mabelo a Samora Machel Compatriot Marathon a lejwa e le thulaganyo e tsamaelanang le go lomagana le dikeletso ga mmogo le megopolo ka kakaretso ya go aga le go supa toropo ya Lobatse e le boremelelo jwa metshameko le bojanala. Gilbert Mogorosi, BTV News, Lobatse. Tona Dikgang le tsa ngwao re ke tlhalefile motshego a re puso e tsere tshwetso ya gore re dira ga le ragwe a rurifadiwe go nna moemela kgosi yo mogolwane mo Letlhakane. Re motshego o reletse banni ba Letlhakane kgang eo mo phuthegong ya kgotla kwa motseng wa Letlhakane a re utlwe sebaetseng Tebogo. E ne ya re lebaka la ga kgosi Baruntshe ke gapetswe le wela ka kgwedi ya Lwetse 2021 a kwala mokwalo a supa ga a tlogela tiro ka bogodi. Jaaka le tsamaiso morahe o ne wa rerisiwa wa boa thopare diraga le ragwe go tsena mo maemong ao a moemela kgosi yo mogolwane mo Letlhakane. Go tlhalosiwa ha kgosi ke gapetswe a na boela kwa morago tshwetso ya go tlogela tiro mme kopo ya gagwe ya tega jaaka a ne a okeletswa sebaka sa tiro se se ne sa ntšhafadiwa ngwaga o hitile mme se ya bokhutong kgwedi ya Mopitong ngwaga o tang.
seo se ne sa baka ketsaetsego mo morageng ka ba ne ba sologetse gore kgosi e ba ithopileng e bewe mo setilong. Ka jalo Tona Mosegwa o ne a rolela banni a puso e tswere tshwetso ya gore re diragale ragwe a rurugadiwe go nna moemela kgosi yo mogolwane mo Letlhakane ka e le dikeletso tsa morage. Ga go na lekwalo le le renya yo le yanong magokwalo a boelwa morago wa hirwa go ra gore le ene wa go dikgosi di nna pedi. Ke seemo se re leng mo go sone se tlhokang gore se baka nngwe ke lona le rona gore re dire gore kgosi nne nngwe hela, re dire gore e thopilweng ke batho go nne jalo, mme wena gone gore a gore go tabe go tsisa ko bokhutong lebaka la gago la go theogela, mme o se ka tswa hela, re dire gore lebaka lone le no ta tswa ka lone letsatsi la teng jaanong o neelwe ditshwanelo go ema gone koo. Puo ya gagwe ga motho a e reeditse ke thuto ya sennela ruri e le gore ga re ka etsa ra e dirisa re ka bopagana kana ra bopa tšhaba e ra thabolola bone motse wa Letlhakane. Moragi o dumelana le tshwetso ya puso go thoma re diragale ragwe moemela kgosi yo mogolwane mo Letlhakane. Ya ka gore nya kgosi dira tsatsing geno ta rurigadiwa ke dumelana le mogopolo. Ke kopa gore kgosi dira ya ka rurigadiwa go nna kgosi ba gaetso a kgalemele thata kganya tribalism mo Letlhakane. Tsenya re yo bokgoteng simple batswana ba buile 1200 motho ona a mo siatsa magana le 500, mme seo ke a se lebogela o dirisitse ene thumo e ne e rumilwe batsadi ba rumile ngwana gore tsama gore tere latio go thamaletse mo nako ya gompieno o ntse o busa karabo e thamaletseng. Tona Mosegwa o kopile Batswana go rarabola dikgang tsa bogosi ka mowa o edileng gore di seka tsa kgaoganya setšhaba. Sebaetseng Tebogo, BTV News, Letlhakane. Mokwaledi wa ga Tona mme Matshediso Bokole o kopile baithuti ba sekolo sa Madiba Senior kwa Mahalape go tsaya thuto ya bone ka tlhoafalo le go ikgapa mo tirisong ya ditagi e mo nakong eno e golelang pele thata mo dikolong lefatshe ka bophara. Mme Bokole o buile se tota mo lefatsheng leno, mme Bokole o buile se kwa kabodietseleng ya sekolo seo e neng e tshwaretswe kwa Mahalape a rutlwa la Mario. Sekolo sa Madiba Senior ke sengwe sa dikolo tse dikgologolo thata mo lefatsheng leno ebile e le sengwe sa tse di alositseng bontsi jwa batho go akaretswa Tona Advocate Duma Boko. Ngwaga le ngwaga sekolo se tshwara moletlo wa kabodietsele ya baithuti ka tshwaragano le mokgatlho wa baithuti ba pele ba sekolo seo. Hela molaetsa ya nna gore baithuti ba ikgape thata mo ditaging tse jaanong go lebegang tiriso ya tsone mo dikolong e golela pele. There is also a growing concern of drug and alcohol abuse within our student communities. Drug and alcohol abuse. In fact, we don't even need to get to abuse. There is absolutely no reason whatsoever for any of you to take drugs or to imbibe, take alcohol. It is not necessary. Or to even concoct when you're supposed to do your biology or chemistry experiment. Magareng ga melaetsa le mahoko a kgothatso ga bo go le kabodietsele tse mo go tsone re Lennox Lesole a nnileng ene a gapileng dietsele di le thano. To all those who are listening, hard work pays and determination also pays. For now, the suffering you are suffering right now ain't compared to the enjoyment you're gonna is in store for you in the future. So work hard, push yourself right now, and you'll enjoy later. What gave me the most motivation is my parents. Their input in my education has been great because they put a lot of effort in my education, academic wise. Mongwe wa baithuti ba ba dirileng bontle ke mme Thato ke Itumetse yo ene a dirileng 48 points.
mme ke itumetse a re lentswa e le mona le bogole seo ga se mo kgobe marapo ka gope ebile a kgona go tsenela dithuto tsa gagwe tsotlhe go sena makgwere ape. Just know that against all odds, you have to pass and do all your best. And you have to be disciplined, because when you are disciplined, you'll be consistent enough in all your studies. Mo nakong eno, puso e mo lenaneo la go tlhabolola thuto go e baya mo selekanyong sa gore e tsamaelanye le dinako tsa segompieno ebile e ka kgona go ntsha dialogane tsa popota go tlhabolola lehatshe leno. Love Mo Mario, Botswana Television, Mahalape. E re ka metse ya lefatshe leno ka go farologana e sa tswa go ipelela boipuso kwa motseng wa Kalamare gone banni ba ne ba tshwa malatsi ao ka go ipelela dingwaga di le 125 motse wa bone o ntse o le teng. Kgosi ya motse o kgosi go a re mosenyi o bolebogetse seabe sa bagolo mo motseng wa gagwe go bo ba ne ba tshwaragane go aga motse o. Kgosi a re motse wa Kalamare o tshwanetse wa gola go menaganye go ngwa ka babeeletsi le bajanala. Motse wa Kalamare o dikilometera di le 49 go tswe mo motse wa Mahalape o e leng one boremelelo jwa dithabololo mo kgaolong. Motse o dikaganyeditswe thata ke dithaba tse go tlhalosiwang ga ditshwereditso tse di ngokang bajanala go tafa. Kgosi ya motse o kgosi go a reng mosenyi a re lentswa ba ipelela dingwaga tse di 125 jaana go botlhokwa go lemoga seabe sa bagolo ba ba tswang kgakala ba tlhokometse motse o go hita o nna le dithabololo. Mo go rang gore mo 125 yo wa kago le kgolo ya motse o ba na le seabe se se tona thata e le gore ba go thela ba mo motse o ba sia ka dingwaga di le bo 20 hela kana or less kana hela go le a me ba gaitso ke batla go lemoga batsadi ba ka tsela e hapegileng ka gore rona re santse re na le dinoko tsa go kataha ra tara tantsha ra ipela ra ja ra nwa me ra itse gore batsadi ha ba tsena mo dingwageng tseo gantsi ba bo ba le hela kolwa pe. Bangwe ba bagolo mo motseng ba tlhalosa ha moleto o ba thatswa dipelo ka jaana go lofa e ne e le sekgwa ka nako ya fa ba tafa mme jaanong gompieno go na le dithabololo hela tse di kgatisang. Ka gore dilo tse ne a re ha di dirwa tse ne diro ka thuso ya batho go ipupaganya sekwele se ile ha ba bona le gore bana ba boga po ba kopa madi ko mahikeng mme ba mahikeng ba ntsha madi a romelo ko travel counseling ko Soro sekwele se be sa go agiwa hela mme gona nako e ne re gola mo motseng wa hela gore ne re sa tshele jaaka go tshelwa gompieno yana batsadi ba rona ba ne ba nna ko masimo rona ne re na re le nosi ne re sa tshwane le bana ba segompieno ba leng gore motsadi tsatsi le letsatsi o tshwanetse gore ba salanye le ngwana ba sekwele. Modulastilo wa khansele ya Mahalape e leng yone e okametseng dingwe tsa dithabololo tsa motse o a re khansele ya gagwe e na le dingwe tsa dithabololo tse di sologetsweng go dirwa mo motseng o. Re se dira mo nakong ya gompieno ke gore ba Kalamare ba hetse ba tsentse di proposal. Kalamare ha o mo lebile ke motho o hetsong le motona thata o e leng gore ditsela tsa teng bogolo ya internal roads ga se tsone sente mme ke dilo tse di tseneng kganya metsi mo motseng wa Kalamare ke kgwetho ga ise di goroge sente mme ebile ha o lebelela gape le go bewa hela ga ditsha ga ise go wele mo e leng gore batho ba ka hella ba itumela ra jaaka gompieno re bua ka bogologolo ja dingwaga tse 125. Moleto o ne o ipelelwa ka tlase ga sethogo se se reng motse wa rona seikokotelo sa rona le boipelego jwa rona. Love Mo Mario, BTV News, Kalamare. Mertlo di bela sa mafatsha se le moeteledipele wa diphathi tsa kganetso kwa South Africa Julius Malema o bonwe molato ke kgotla ya ditsheko ka la boraro mo kganyeng e ya neng a ilebisitswe ya go hulela tlhobolo fa gare ga batho ka ngwaga wa 2018. Go boletswe fa moeteledipele yo wa phathi ya EFF fa ne a dira se se kgatlhanong le molao o laolang tiriso ya ditlhobolo wa Firearms Control Act ka go hula tlhobolo ya modiro wa rifle mo gare ga batho
fa phati ya gagwe e ne ipelela dingwaga di le 5 kwa kgaolong ya Eastern Cape a tsheng leo. Malema o ne a lebisitswe molato yo le mosireletsi wa gagwe wa pele Adrian Snyman lentswa ene a sa bonwa molato. Moeteledipele wa EFF o lebanwe ke dingwaga di ka tshwara 15 mo kgolegelong. Motho a re tshwara gone fo re go tshameka. Mototso madumeng ka mogela ka dikgang tsa gago tsa mosong ono a di simolle fa ka pego e reng Renole Lekoro wa setlhopha sa Smash Maniacs Table Tennis Club o buile ko morago go fenya bosimega jwa kgaisano ya Phoenix Assurance Botswana Independence Grand Finale mo karolong ya banana jaaka ana a fenya thato kgonwana ka disete tse 3 go tse 2 mo makgaolakganyeng ao a neng a tshwaretswe kwa Botho University mono Gaborone ka letsatsi la boipuso. A re utlwe pego ka Kgomtso Sefako. Lekoro o gorogile mo makgaolakganyeng a sena go ntshetsa nte go faone jwaka ka disete tse 3 go tse 2 fa kgongwana ene a na kgapela nte lefatsi yaka ka sete tse 3 go lefela go dira makgaolakgang a rothisa late fela ya nna kgongwana yo simolotseng ka lobelo le lefa godingwana a gapa sete ya nthaka 11-9 mme a tswelela ka tsemeko eo ente a dirisa lekoro diphoso go gapa ya bobedi bonolo ka 11-6. Go le mongwe fa motshameko motswedi atleng Lekoro a ithulaganya botoka mo seteng ya boraro a bo a ko morago ka mašetla mme a tega jaaka na e fenya ka 11-7. Fenyo e ya modisa mokole go feta a gapa sete e latelang ka 11-7 go isa motshameko ko seteng ya bofelo kana deciding set. Le kawane le la Smash Maniacs la bolesa thibege mo go ya bofelo jaaka kgongwana le ene a na setsa supa letsapa mme a e fetsa ka 11-7 go ikgapela 3000 pula. E rile thato a leader 2-0 di score di le 7-6 ke ga coach ya me, also my father, ke ga bitsa timeout. He told me that I should believe in myself, I shouldn't lose hope, and I should just keep on playing. And that's exactly what I did. And yeah, that's how I won. I feel relieved, honestly. It was tough, but I had the mental strength and fought back, and eventually I won. So I'm quite happy. Makgaolakgang a basetsana a ba kopantse boitlamonkele le Carol David bothele ba sethopa sa bonteng dithuteng fela nkele a gapa motshameko o ka sete tse 3 go tse 2 tse 11-13, 11-9, 11-13, 11-8 le 11-5. Nna ke ipone gompieno tota ne ke sa tshameka cause ga nne ke tshameka le Carone forehand ne e pala na ntshetela e be ke palelwa ke go mova tse dingwe na kgona go nsmashetse be ke palelwa ke go mova ke sa move yela so nkare ne ke sa tshameke sentle ke itumetse ebile ga ke tswa ke a go ipankanyetsa le ke tlang ke a go bankanya my forehand le movement ya mo metshameko e mengwe a di-mixed doubles Tshepang Mosala le tshepiso gore batenne ba fentse makgaolakgang kgathanong le tiro lesomo yo neng a tshwaragane le tsholofelo ga o kgalemelwe. Re sa lefo ba ka maloka ke ene mampudu a borre ba bagolwane a sena go fenya makgaolakgang kgathanong le Masalesole fa tshepiso gore batenne a fentse karolo eo mo letlhakore la bomme a sena go fenya kgathanong le Constance Kuzwane. Kgomzo Sefako, PTV Sport, Gaborone. Rasalefo mookamedi wa tsa madi kwa komponing ya Phoenix Assurance Botswana Raul Shrivastava a re ba tsweletse sentle mo go godiseng motshameko wa table tennis mono gae gore o kgone o fe banana mebereko le go godisa motshameko. O bile seo maabane morago ga kgaisano ya Phoenix Assurance Botswana Independence Grand Finale e neng e tshwere mono Gaborone. A re utlwe Kgomtso Sefako. Kgaisano e tshegidiwang ngwaga le ngwaga e ne e tsena mo ngwageng wa bosupa morago ga go simolodisiwa ka ngwaga wa 2019. Sylvastrava a re kgaisano e ategile fela thata fa e sa le simolola. Phoenix has been associated with the Botswana Table Tennis Association for more than 6 years now, and we have been looking to promote the game. The vision, I think, like I said in the morning, that
both organizations. Phoenix e tswa kgakala le motshameko wa table tennis mme maikelo a rona ke go godisa motshameko fela thata. Re batla go bona o godile go feta fa. Re batla go dira ditiro le go thusa banana. Thotloetso ya rona e setse e supile mothalo o motona. There's been a phenomenal change in what they have achieved. Ba Phoenix le BTTA ba re go santse go le gontsi mo go tshwanelwang ke go dirwa jaaka maikelelo e le go dira go isa fa mo dingwageng tse di tang. 10 years from now, I think the athletes that we saw on Lefatshe la Botswana le setse le supile gore le na le bokgoni jo bo go godimo jaaka re ne re bona ba mabelo ba tsweletse ka go gapa dietsele go dikgaisanong tse di tora. Keletso ya rona ke gore mo dingwageng tse di tang re bo re bona lefatshe la Botswana le fenya dietsele go dikgaisanong tse dikgolo jaaka di-Olimpiki e le ka motshameko wa table tennis. be doing very well. That's what I foresee. Tournament ra le the two primary objectives ya nthara ke gone ya gore re tsenye letseno mo batshameking. Prize money ba thusa hela thata ka gore ya ka bona minimum prize money ke madiela a nametsa, and then the champion o tsama ka 5,000 pula. Sa bobedi gape ke kganya gore batshameki ba tshwanetse go tswelela ba ikatisa ba ithokeletsa gore ba dire sentle ha re tshameka le mahatsha a mangwe international, because re eletsa gore re contribute to the national medal basket wa lehatshe. So ke tsone dintlha tse pedi tse leng gore re setse morago reso. Kgaisano mo ngwaga e nengwe ke le batshameki ba 160 ba phadisana mo di-singles, doubles le di-mixed doubles. Kgomotso Sefako, BTV Sport, Gaborone. o tsware di be khutlo gonefa ka jana le kana go tsotlhe tswela o ikantse rona mosokio